Tauteʻe ai. Okay, okay. ʻOku kātaki fakamolemole ʻo tātāka loto pē ki muʻa, ʻatā atu ʻa e masia ko eni, ʻoku siʻi kamata e masia ko eni muʻa, kātoa e fāmili, kātoa e fāmili mo e siasi. ʻOku kātaki fakamolemole, ʻoku mau toe pē lau ʻi he 20, ʻo kamata leva e misa. Mālō. Kole pē mahalo kuo fakaʻosi ke kamata ʻetau ouau misa fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku fie fakaʻatā pē ha kiʻi tuʻutuʻuni pē ki he ʻapi ni. Ko e ʻuluaki pē ko e pē fakaʻamu ko e hoko ha fakatuʻutāmaki, pe ko ha ʻuhinga pē fakavavevave. ʻOku fakaʻamu pē ke tau kātoa pē ki tuʻa, ʻo fakaʻatā pē ke tau faʻa kiʻi fofonga mai ki hala ʻo e falelotu. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fakaʻamu pē ki ai, ʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa fakatuʻupakē hoko, ha faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fakaʻatā e falelotu, ʻi ai pē ko e safe, ko e malu ʻetau moʻui. Ko e meʻa fika ua pē, ko e bathroom, ʻoku ʻi ai pē bathroom ʻa e falelotu, ka ʻoku hū ki tuʻa he falelotu, ʻo afe toʻomataʻu. ʻOku muimui ke afe toʻomataʻu mai pē he ngataʻanga ko ē falelotu, ko e tafaʻaki ko ē toʻomataʻu ko ē ki tuʻa ko ē, ʻoku ʻi ai e bathroom ai fakataha pē ki he kakai tangata mo e kakai fefine. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ou kole atu ki heʻetau fānau, ke safe ko ē mo e malu ʻetau fānau, ka ʻoku ʻi ai ha fānau ʻoku fiemaʻu ke nau ngāueʻaki e bathroom ʻoku ʻi lalo he taʻu 16. ʻOku ʻi ai pē fakaʻamu ke ʻi ai muʻa ha taha ke ʻalu ʻo ʻave ia, ʻo ʻai siʻi tukuange kinautolu ke nau ʻalu, sio pē ki he tafaʻaki ko ē malu e moʻui e fānau. Ko e fika tolu pē, ko e fakaʻamu pē ia mo e tuʻutuʻuni pē mahalo ko e pē ki he falelotu Katolika pē, ka ko e ngaahi falelotu kotoa pē. Kapau ʻoku kei ʻi ai ha mobile phone, ko ha telefoni ke kātaki muʻa ʻo ʻai pē ke fakalongolongo pē, silent, pe kapau ʻoku ʻi ai ha founga pē ke ʻai pē ke vibrate pē he taimi ʻoku fiemaʻu ha faʻahinga telefoni, fakavavevave mai kia koe. ʻE ʻoua muʻa ʻe lolotonga ʻetau misa ʻo tatangi ha telefoni, pe tatangi ha messenger ʻi loto falelotu ni, ke maumau e malumalu ʻetau ouau misa. Kātaki ʻoku ʻikai ke ngofua e maʻu ha faʻahinga pulō he falelotu. Pea ko e toka pē ki ai, ko e mamata paka, taimi nautolu ʻi falelotu, ko e nautolu ʻoku kei tuʻu kapau ʻoku ʻi ai ha mamata paka, ngofua pē, ka fiemaʻu pē ke ʻi he tafaʻaki ki hala puleʻanga, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai mamata paka ʻi falelotu ni. ʻOi, ʻa ia ko e fakaʻamu. ʻA ia ko e taha ʻoku fakatokanga pē ki heʻetau pākini, kapau ʻoku ke ʻilo hifo ʻoku pākini tāpolo ʻo pē lelei tuʻa. Kātaki muʻa naʻa sai ke lava ʻo feinga ke pākini ʻi Puihe. ʻI he ngaahi pē sio naʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa fakavavevave ʻo ʻatā. tā pē ʻa e fakaʻamanaki. Ka fakaʻosi pē, ʻi ai pē ʻa e kiʻi kau ngāue, nau tokoni mai pē kau ʻaho, ʻi ai pē fiemaʻu mai ʻe tokotaha. We will be required to evacuate the building, and our assembly point is right at the front of the church, closer to the Otara Road. The second one is, we have two bathrooms on my right. So if you want to use the bathroom, you may leave the church and turn right, and turn right again. And you can find the bathrooms on my right. And one important thing is if our children would like to use the bathroom, please make sure that an adult must accompany your child to the bathroom, just for the sake of their health and for their safety. Please turn off your mobile phone or put it into vibration during the Mass. For the smokers, the whole church compound is smoke-free. So please, if you want to smoke, you can leave the church compound out to the road and smoke there. And also, if you are using your double parking outside, or if you park on a disability parking, please make sure that you vacate your vehicle. We are not going to tow it, but for the safety of our mobility, our parking has to be only on a single. ʻOku ou ʻoatu fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Taha ʻOtua, ʻi hono taloni haohaoa. Pea ʻoku ou fakatulou heni ki he Pangai Māʻoniʻoni, ʻamanaki ke momoʻi ʻaki ai e ʻEkalesia toputapu, ʻi he faiʻanga ʻo e Katoliki. ʻOku ou fakatapu atu ki he taki lotu, ʻoku tau ʻi loto Kaioleni. ʻOku ou fakatapu atu ki he tauhi, kae ʻumaʻā e ngāue kominiti Hangatonu. ʻOku ou fakatapu makehe heni ki he Pahuloa, ʻo ke fakataha e koe. Ka ʻoku ou fakatapu ki he sola mo e pulaki, tau patea pa, ʻo ke koe. Ka ʻoku tala mo tapui atu muʻa, ʻo ke koe. ʻOku ou tuʻu heni ke fakafofonga atu ʻa Pātele Falamoeloa. Kae ʻumaʻā e toetuʻu ʻo Sēsū Kalisito. ʻAmanaki ke tau moʻui ʻi he toputapu, ʻi he ʻuhinga ʻe ʻomai ʻe koe. Piki ki he lotu, mālie toa, mālie tau, sila mo e fakafofonga. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, he ʻoku ou ʻiloʻilo pau, ʻoku haohaoa ʻa koe, ʻoku ke tui tatau muʻa. Ko ia ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, ngaahi lotu, ʻamanaki ke tau moʻui ʻi he ʻOtua, ko e lotu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa, kamata ke tau misa. Mālō. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Kāinga ʻi he ʻEiki, hangē ko ia kuo fai hotau tala. Ko e taimi ni, hangē ʻoku fakalanga manatu, koeʻuhi ko e folofola fungani, ʻoku ne fai hotau fakatahataha. Haʻu mai ʻa Sēsū ki he kiʻi loto fale ko eni ʻo e kiʻi fāmili. Naʻe ʻikai ke ʻiloa ai ha meʻa. Naʻe ʻiloa pē ko e fāmili maheni kaungāmeʻa ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku fakatatau ʻaki ʻetau fai fononga mei taimi ki ʻitāniti. Toʻo mai ʻa e ʻEiki ki he kau matapā ʻo faingataʻa. Ke ne fafangu ʻa Lāsalo. Ke ʻoku mohe. Pea ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, tau heni ke fafangu ʻa Tamausi Malietau, pilikimi he lotu ʻo Kolo. Tau ongo ʻa e siʻi uaifi uitou ʻa Sela, mo e fānau tau kau fakataha heni, ʻa e fanga poto tehina, fāmili mo e kāinga. Tau ōmi ke fai ʻa e talatuku hotau tokolote. Tau tutuʻu mai ki he loto fale ʻo e ʻEiki. kole ki he ʻEiki, mahino hono finangalo. Talitali lelei atu hotau tokoua, mo tangataʻeiki, tau kaungā fononga ʻi ʻapi Pilitānia. Tauhi mo muʻa kole ki he ʻEiki ke kakato mai, talitali atu e fononga ko eni kuo fakahekeheka he ʻaho ni. ʻUluaki ʻo e folofola, Maika, hono 7 ʻo e vahe. Ka ko au te u fakasio atu e haʻu ʻa e ʻOtua, ʻe nofoʻaki tali ʻi hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua, ʻoua ʻe ke fiefia ʻiate au, ʻe hoku fili. He neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo te u nofo ʻi he poʻuli, te u maʻu ʻa e ʻOtua ko e maama. Te u fuesia ʻa e tuʻutāmaki ʻa e ʻOtua, he kuo u angahala kiate ia. Kae ʻoua te ne taukapoʻi ʻeku lea, mo fakaʻali ʻeku totonu. Te ne fakahū au ki tuʻa ki he maama, te u sio ki heʻene fakatonuhia. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fekaleaki, Saame 23. Ko eni ʻoku tali. ʻEiki ē, manatuʻi au ki hoku leʻanga. Ko e ʻEiki pē ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai ke u masiva ʻi ha meʻa. ʻI he ngaahi potu moʻoku laumālie uiui, ʻoku ne tuku ke u mālōlō ai. ʻOku ne taki atu au ki he ngaahi veʻe vai tafetafe mālie, ke fakaake hoku laumālie mapelu. ʻOku ne taki au ki he hala ʻo e māʻoniʻoni. He ʻoku ne tautauhi hono huafa. Kapau te u ʻalu atu ʻi he veʻe vai tapumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai ke u ilifia ki ha kovi, he te ke ʻi ai mo e vaʻakau mo e tokotoko ke maluʻi au. Kuo ke teu ha keinanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo. ʻOku ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo e ʻEiki ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e folofola hono ua, 2 Kolinitō vahe 5. Ko hotau sino ʻoku hangē ha tēniti ʻoku tau nofo ai ʻi māmani. Ka ʻoka veteki ʻa e tēniti ko ia, pea kuo pau ke ʻomi ʻe he ʻOtua haʻatau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale naʻe langa ʻe ha tangata, ka ko e fale ʻi langi, ʻe tolonga ʻo taʻengata. Fiefia maʻu ai pē homou loto. Ko ʻetau kei nofo ʻi hotau sino ko eni, ko ʻetau kei mamaʻo ia mei he ʻapi ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku tau moʻui atu ʻe tautolu ia ʻi he tui, ʻo ʻikai ko e sio pau. ʻOku fiefia maʻu pē ʻetau moʻui, ko ʻetau ʻilo pau ʻe sai ʻānoa kiate kitautolu ʻetau liʻaki hotau sino ko eni, kae nofo ʻi ʻapi mo e ʻEiki. Ka ko e meʻa tēpū, ko ʻetau fakaʻamu ke hoa ʻetau moʻui mo hono finangalo, ʻo tatau ai pē pe ʻoku tau nofo ʻi hotau ʻapi ʻi heni pe ʻi langi. He kuo pau foki ke fakamaau tāutaha kitautolu ʻe Kalisito, ʻo fakatatau ki he lelei pe kovi naʻa tau fai, lolotonga ʻetau maʻu hotau sino ko eni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ko au ʻa e toetuʻu mo e moʻui. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Pea ko ia pē ʻe tui mai kiate au, ʻe ʻikai te ne mate ia ʻo taʻengata. Sēsū. Pea ko ʻene aʻu atu pē ʻa Malia ki ʻa Sēsū, pea ne tūʻulutui atu ki hono vaʻe mo ne pehē, ʻEiki, ka naʻa ke ʻi heni, naʻe ʻikai mate hoku tuongaʻane. Pea sio atu ʻa Sēsū ki he tangi mamahi ʻa Malia, mo e kakai naʻe muimui mai ʻiate ia, pea faingataʻaʻia ʻaupito ʻa e loto ʻo Sēsū. Pea ne ʻeke ange kiate kinautolu, Ko fē ʻa e feituʻu kuo mou tuku ai ʻa hono sino? Pea nau talaange, ʻEiki, haʻu ke tau ō ki ai. Pea tangi ʻa Sēsū. Pea pehē leva ʻe he kakai, Sio ki he lahi ʻene ʻofa kia Lāsalosi. Kae pehē ʻe ha niʻihi ia, ʻIkai, naʻa ne fakaʻā e kui. Ko e hā naʻe ʻikai ke ne taʻofi ai ʻa e mate ʻa Lāsalosi? Naʻe kei fuʻu loto mamahi pē ʻa Sēsū, pea ne ʻalu ai ki he fonualoto. Ko e fonualoto ko ha ʻana naʻe tāpuleʻaki ha fuʻu maka. Pea ko ʻene aʻu atu pē ʻa Sēsū ki he ʻana, pea ne fekau leva e kakai ke nau toʻo atu ʻa e fuʻu maka. Pea talaange ʻe Maʻata, ʻEiki, ʻe ʻi ai hano anga, he ko e ʻaho foki eni ʻe fā. Pea pehē ange ʻe Sēsū, ʻIkai naʻa ku tala atu te ke mamata ki he ngeia ʻo e ʻOtua, ʻo kapau te ke tui kiate au? Pea nau toʻo leva e maka. Pea hanga leva ʻe Sēsū, hanga ʻa Sēsū ki he langi ʻo ne pehē, Fakafetaʻi ʻe Tamai, ʻoku tali ʻeku lotu. ʻOku ke tali maʻu pē ʻeku ngaahi lotu, ka ʻoku tuʻunga ʻeku lotu ko eni, ke fai mo tui ʻa e kakai ni ko koe naʻa ku fekau ke u haʻu. Pea ʻosi e lotu ʻa Sēsū, pea ne kalanga leʻo lahi atu, ʻE Lāsalosi, hū mai ki tuʻa. Pea haʻu ʻa Lāsalosi ki tuʻa. ʻOku kei lalanga tupenu hono nima mo hono vaʻe, pea kei fakapūlou hono fofonga. Pea lea ange leva ʻa Sēsū ki he kakai, Vete hono ngaahi lalava, pea tukuange ke ʻalu. Ko e tokolahi he kakai Siu naʻe kaungā mamahi mo Malia, naʻa nau sio tonu he meʻa naʻe fai ʻe Sēsū, pea nau tui ai kiate ia. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Kole muʻa ke u fakamalumalu pē tala fakatapu kuo ʻoatu siale, kae ʻatā mo au ʻa e kiʻi faingamālie, ʻai pē muʻa ha talatalanoa koeʻuhi ko e efiafi hangamālie ko eni ki he fāmili, ngaahi maheni, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā fononga kaungā tui, ʻoku mou tapa mai he efiafi ko eni. Koeʻuhi ke tau fakaʻilongaʻi fakataha ʻa e laka atu ko eni hotau tokoua ni mei taimi ki taimi. Ko ia ʻoku ou fakatulou atu ki he fāmili ʻeiki ʻo Malietau Tamausi. ʻO koi, kae ʻumaʻā faʻatili ʻo homau ʻEiki Haʻamoa. ʻOku meʻa mai ʻetau pata fakataha, ʻetau fakataha fakataha, tau fakamālō he ʻofa ʻa e ʻEiki naʻe vaka mai he tamaioʻeiki ko eni, ko Tamausi Malietau, pili ki he lotu foʻou. ʻOku ʻikai ko ha muli, ʻikai ko ha solo, tau heni, Malia ʻEva mo e fānau, e fanga mokopuna. ʻUmaʻā e fanga tautehina. Ke tau hanga ʻo hiki hake e moʻui. Ke tau hanga ʻo fafanu ia mei he mohe he faʻitoka ke fakahekeheka atu ia ki ʻitāniti. Ko Malietau, ʻe foki Solo ki he loto fale. Faʻahi mai ia ʻa tau ʻo fakakinekina holo pē heni. ʻAlu hangē ko e lau, sai pē ko e haʻu pē fakakinekina holo he loto fale lotu. Ko e tangata fiefia ʻo ko ē. Ka ko e feituʻu pē naʻa ne ʻi ai, ʻoku fai e maki, fai e kakato. Pea mahalo ko hono talēniti ia ʻe taha. Ne mau lele atu ki Haʻamoa ʻi he taʻu ni ʻo situʻa ki ai. Pea ʻai ai he kau Haʻamoa e hingoa ʻo e matāpule ʻo e loto fale ko ia ʻo Tamausi. Ko e ʻaho ni kuo tatau mai ʻa Tamausi. Kuo fakahua ange kia Siale, ko e tau te ō pē ki Haʻamoa, pau pē ke ke ʻalu, ke ʻai ʻa koe. ʻOku mou fanongo pē he efiafi ko ē, ʻo fai e fakatōtō. ʻAi ʻo ia. ʻIkai pē ʻa e fie ʻoatu ki he fahu, kae ʻumaʻā e fānau, ʻo fakaʻofa. ʻE ʻoua ia ʻa e uitou ki Tonga. Ka naʻe talanoa naʻe siʻi ʻaho pē ʻo ko eni. ʻOku tau ʻi heni he efiafi ko eni. Toe pine ʻo fakapapauʻi ange ʻa e ʻalunga ko eni. Tofa mai ʻo fanga e fakatapu mo e fanga kui. ʻA e hala ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Hala eni he ʻikai ʻeke ʻe Sēsū pe ko fē feituʻu ko ia. ʻOku ne meaʻi pē ʻene papa ʻa e kuonga ko eni mei ʻapi ki falelotu. Ko e talanoa mālie ʻoku fokotuʻutuʻu mai ʻe Maikau. Te u nofo pē fakasiosio ʻi he haʻu ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku moʻui, te u nofo pē fakasiosio ki he haʻu ʻa e ʻOtua, ke fai hoku fakahaofi. Pea mahino ko e fakahaofi ʻa e ʻOtua, ko ʻene meʻaʻofa kia koe mo au. Taimālie ai, ko hotau toko ua ni, ʻa e Tamai, kaungā fononga ko. ʻOku ou tui ko e hā ha kiʻi meʻa naʻe malava ʻe Tamausi, ʻe Pilikimi Hēloti, ko e tanumaki pē ʻa e nofo tatali mo fakasiosio ki he haʻu ʻa e ʻOtua. Ka ko e houa ʻo e tuku ki lalo, he ʻoku toka he moʻui ko ē, moʻui ko ē, ʻoku ʻi ai ʻa e lakanga ʻe taha ke hiki ki ai, ko e moʻui ʻo e toetuʻu. Ko e nofo ʻi taimi, ko hono teunga, hono vala, hūfanga he fakatapu, ko hono sino, ko e meʻa fakataimi pē. ʻIkai fakatupu kitautolu ia ke tau pehepehē, pehepehē, pehepehē ai pē ʻo taʻengata. Naʻe ʻomi hota kamataʻanga, pea kuo pau ke ʻi ai hono ngataʻanga. Ngataʻanga ʻo taimi, kae laka ki ʻitāniti. Natula ia naʻe faʻu ai kitautolu. Pea ko e faingataʻaʻia e moʻui he mate, tau fehangahangai, pea mo hono ui kitautolu mei taimi ki ʻitāniti, ʻoku ʻikai sola ia ha loto fale. Ko ʻetau tau fetuku mei taimi ki ʻitāniti. Ko e hā e fakakalakala ko ia ke laka mei taimi ki ʻitāniti, talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Sione. Fakafehuʻia ʻe he tui ʻa e ongo tuofefine. ʻIkai naʻa ku ʻosi tala atu, kapau te mo tui, te mo sio he langilangi ʻo e ʻOtua. Pea naʻa na mamata ia he ʻaho ko ia. Ta nofo ʻaki tali, ke ta aʻusia ʻa e ngāue fakamoʻui ko ia. ʻE neongo hangē ʻoku nenefu ʻene tuʻu ʻi muʻa, ko ʻene aʻu mai, ko e aʻusia. Ka ʻoku tau nofo tatali mo teuteu. He naʻe ʻikai faingaʻofuaʻia ʻa Sīsū ʻi he fehangahangai mo e mate. Taha e ngaahi talanoa mālie ʻo e Kosipeli. He tauʻaki ʻa Sīsū ʻi he tengihia ʻi loto fale ko ē. Naʻe tutulu hono lounga. Aʻusia ia ʻoku ta anga ki ai, he tauʻaki ko e misiteli ʻo e moʻui. Pea ko ia ko e siasi pehē, tau ō mai pē ke fekōkōua. Tau ongoʻi e fakamasiva e nofo ʻi taimi. Mo e meʻa ʻo tau fakakoloa fakaʻitāniti. Mamahi atu ʻa Pilikimi Hēloti, ko e kaungā tangata ʻo e ʻEiki Kātinale ʻo Tonga he ʻaho ni. Lolotonga ʻene kei ʻepisekopo, ʻene kei tauhi palōfia ʻi Nukuʻalofa. Naʻa ne ʻoange ki muʻa ko eni, ko e Pilikimi Hēloti. Ko e fononga ki Hēloti. Ko e moʻui ia ʻene fai fatongia he taimi ni. ʻA e kakai tuka. ʻA e fai ʻo e sikia velenga, ʻe pilikimi he lotu, ʻo hono fatongia, ko e ʻaofi vala, ko e malu, ko e ʻEiki, ʻEiki Katinali ʻo Tonga. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, ʻe kuna ʻe fai ʻa e lavameʻa. ʻOku ʻikai pē fakaleʻo ia ʻo hono tāpule. ʻE ʻikai ke hokoloa e fakamālōʻia mo e fakafetaʻi ia ʻa Filipi. Pea mai ʻe ko ha ʻe tau kata. ʻA ia ʻe ʻi leʻo maniki he taimi ni. Ka naʻe fakaʻutumauku pē. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku ke mafe he ki meʻa ko mo. ʻA e kiʻi meʻa ʻoku tau piki ai. Tau fakaʻutumauku. Tuku pē ai hotau loto. Mo ʻetau loto. Lea pē ai ʻa e nota ʻo e fakamālō mo e fakafetaʻi. ʻI he ʻaho ko eni. ʻA ia ʻoku fakatuʻupakē, fakaʻohovale, tau fanongo ki ai. Ka kuo lava pē ʻa e fatongia ia ʻo tau mali tau pilikimi he lotu. ʻOku tau fakamālō ai, ke langa ai ʻetau tuʻamelie. Ko e siʻi ngaahi moʻoni meʻa naʻe piki fuʻu ki ai. ʻE fai hono ngaahi fatongia. Ko e taulanga ia. Ko e ʻaho. Tau fakamālō. ʻE ʻOtua. ʻA e toʻoua ko eni. ʻA e hoko ʻene moʻui ko e fakakaukau ai. Ko ʻetau lotu fau. Ko ia pē ia ʻe ʻofa lahi atu ki he mahu, meʻa heni, fānau, fokitēnina, fāfili mo e fāmili, faʻē, mo fakatahataha heni he efiafi ni, ke tau kalanga fakataha, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e siʻi lea pē ia naʻe manako ai, fai fatongia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ngāue. Fakafetaʻi he holi. ʻE tau hiva pē ʻa e hono fakafetaʻi. Ka ko ia ʻe ʻi poupou, ʻe fānau, ʻe toʻoua, kae ʻumaʻā e fāmili, fāmili ʻeiki, fāmili faʻē, ʻAmani. ʻE ʻofa lahi atu kia moutolu, kole ke mou meʻa hake atu ʻo ʻolunga, ke fai ʻetau ngaahi kole ʻo kūpaki. Tau ʻoange, ko e laka atu ko eni, ʻa e pilikimi he lotu, ʻa e maʻu, mālie tau, ʻa e ʻOtua. ʻA e taimi, ʻi he moʻui faʻitaki, ʻe hoko atu ko Sēsū, ko e kaungāmeʻa, ʻi he kau ako. ʻOku mau kole ʻi he ʻOtua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. kiate kimautolu he ʻaho fakaloloma ko eni. Talitali fiefia pea mo hoʻo ʻofa, ʻa e tamaioʻeiki ko Malietau Topoi. Pea ke fakanonga kimautolu ʻi he tui mo e ʻamanaki lelei ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOti ki he ʻEiki kotoa. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko e mate, ʻa e totongi totonu ʻo e angahala, ka neongo ia, ka hoko mai ʻa e ʻaho mate ko e angaʻofa ʻoku ne toe ui mai kimautolu ki he moʻui, ke mau feohi fakataha mo Kalaisi, he ko ʻene ikuna ʻa homau huhuʻi, pea ko ia mau hākailangitau homau ngaahi loto, he kuo mau mātā ʻi hoʻo fakahaofi, pea ko ia ai fakataha mo e kau ʻāngelo, pea mo e kau māʻoniʻoni ʻoku mau vikia ʻa e ʻAfiona, ʻo mau hiva ʻo pehē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e Fungani Māʻoniʻoni. Pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake ai kiate koe, tautau fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ko e sino mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie ki homau loto. Manatu ki he tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo ʻa e vā ʻo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ʻa e taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē. Pea ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ʻIo, mau toe fakafetaʻi foki kiate koe. Kolōlia ko e ʻaho taulalo ʻa e ʻAfiona, tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hono tauhi he lotolotonga ʻo ʻAo ʻEiki. Ka mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e 2021, tuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi ai sino mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, ʻa ē kuo ʻamanekina ke mau tauʻatāina fakataha. ʻEiki ē, hanga hifo mai muʻa ki he siasi ʻa e lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Palaki, ko homau ongo ʻEpikopō ko Patrick pea mo Michael, Faʻahinga Tapu, kau moʻui fuakava, pea mo kimautolu hono kotoa. ʻEiki ē, ʻafioʻi muʻa ho tamaioʻeiki ko eni ko Malietau, hopo ia ʻeku ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻAfio taulalo mai kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu e moʻui taʻengata. Taha mo Malia, ko e Faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Tangata Siosefa ko hono hoa, e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni kuo pē ne nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, mau fakavīkiviki ai koe, pea mau tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō, fakataha mo ia pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ʻaki ai kiate koe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. totonu ʻa e melino, haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ki he tui ʻo e ʻEkelesia, tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo hoʻo puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tō mai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Muʻa mo e tafaʻaki, ʻoku fiefia pē melino ʻi. Ko eni ʻa Sīsū, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ʻa kitautolu mo kinautolu kotoa pē kuo ʻafeʻi he kātoanga ʻo e Lami ʻa e ʻOtua. Sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakateu kitautolu ki he moʻui taʻengata. Mahino, ko e muʻa e taliuki ʻa e lotu Katolika. Ka te fakaʻapaʻapa pē tau tui, ko ia ko e fakaʻapaʻapa ʻi he tui. Just like to ask you for your understanding that we respect one another's tradition and faith. And leave communion alone for the Catholic community. And if you want a blessing, you are most welcome to come forward. But I ask you, please put your hand across your chest as a sign for me you are asking for a blessing. Thank you very much. ʻEiki ē, tauange ke fai tokoniamuʻa he feilaulau ʻo e siasi, siʻomau tokoua ko eni mai he tau ʻo ʻoi. Pea koeʻuhi naʻa ne tali ʻa e sākalamēnita ho ʻaloʻofa, ʻa tauange ke ne kau mo homau māʻoniʻoni ʻa ē ʻoku nau taha mo Kilisto, ko e ʻEiki ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e muʻa kimuʻa ʻe fakaʻosi ʻetau lotu, ko e ʻea pati, ʻa e muʻa ʻe ʻUluaki Haʻamoa ʻo mau fāmili faʻē, ke meʻa mai ʻo fai ha fakalao ʻa e siasi ko eni. Mālō, meʻa ki moʻunga. Kole pē muʻa ke u fakatapu atu ki he fale tapu ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u lau atu ha kiʻi hisitōlia nounou ʻo e tekiaki. Neongo ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ke fakamatala, ka te u talangofua pē ki he fekau naʻe meʻa mai ʻa Pātele, ko e short and simple, pea te u pehē pē. ʻA ia ko e pekia, ko hono hingoa ko Malietau Sila Moeʻipu ʻo Fasi-moe-Afe. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko Pilikimi he Lotu, pea mo Tamausu Malietau Hōpoi, ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Ko e kui ʻa Pilikimi he Lotu, pe ko Tamausu Malietau Hōpoi, ko ʻIsileli Hōpoi mei Ofu Vavaʻu. Naʻe maʻu hoa ia mo Sulieti Lomu ʻo Kolomotuʻa. Naʻe fanauʻi leva ʻe Sulieti Lomu mo ʻIsileli Hōpoi ʻa Talanoa Vaivevea, Hulita Nēmani, Sione Tautalanoa Hōpoi, ʻAkanesi, Mele Vakalahi, Sāmiu Hōpoi, mo e kiʻi taʻahine ko ʻAkesa, naʻe mālōlō pē ia ʻi hono taʻu 8 ʻo kelekeleʻaki ʻa ʻUtulau. Naʻe maʻu hoa ʻa Sione Hōpoi mo Luafine Lautua Hōpoi. Ko e tamai ʻa Luafine Lautua, ko e Haʻamoa, ko Kavuʻi Lautua ʻo Vailele ʻApia. Ko ʻene faʻē, ko Sāpina Mafileʻo ʻo Kolomotuʻa Maʻufanga. Ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau ʻa Velonika Telesia Faʻatili ʻo Lotofanga Haʻamoa, ko e haʻa ʻo Malietoa. Ko Velonika Telesia Faʻatili, naʻe mali ia mo Taniela Mafileʻo ʻo e ʻapi ko Vao Kahikahi mei he talalo ʻo e sia ko Veiongo. Kae ʻave naua ki Maʻufanga koeʻuhi ko e lotu Katolika. ʻI he fānau Haʻamoa, ʻoku lahi taha pē ʻa Luafine ʻi he fānau ʻe 10. Pea hoko ai ʻa Malia ʻIva, naʻe pekia kei finemui pē ia. Ko e fānau ʻa Sāpina Sabina Mafeʻo, ʻoku toko nima. Lahi, Luafine Lautua Popoi. Hoko, Malia ʻIva. Soane Katavake, Matetau Hōlani, mo Pauline Hōlani. Naʻe fanauʻi leva ʻe Luafine mo Sione Hopoi ʻa e toko 10, ʻo tahataha ʻaki ʻa e foha ʻo Sione Hopoi, ko Sāmiu Hopoi. ʻA ia ko e lahi, ko Meleoni Tuʻakalau, Sāmiu Hopoi, kuo ne ʻosi pekia, Mōsese Tukulolo, ʻa ʻItali Hopoi, kuo ne ʻosi pekia, ʻElisapeta Tuiaki, ʻIonita ʻAulola Veatupu, Kaluseti Lapuka, kuo ne ʻosi pekia, Taniela Mahe Hopoi, ʻoku tau ʻi heni mo ia ʻi he efiafi ni, Tongaleva Hopoi, kuo ne ʻosi pekia, Malietau Sila Moeʻipu, ʻAfasi Moeafi Hopoi, ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Siale Takulala Hopoi, pea mo Sōnasi ʻUkinatangi Hopoi. Naʻe maʻu hoa leva ʻa Pilikimi Helotu, Tamausu Malietau Hopoi, ki hono hoa ʻofaʻanga, Sela Mafitone Hopoi, ʻo Talau Neiafu Vavaʻu, pea mo Maʻufanga. ʻO fanauʻi ai e fānau ʻe toko ono, ko e toko nima fefine, kae toko taha tangata. Ko e lahi taha, ʻa eni ʻoku fakahohaʻa atu, Malia ʻIva, ʻo e kiʻi fānau ʻe toko valu. Te hoko ki ai, fika ua, ko Janet Koka, ʻoku ʻi heni mo ia ʻi he efiafi ni, mo ʻene kiʻi fānau ʻe toko tolu. Pea ko e siʻisiʻi taha ai, kuo ne pekia. Fika tolu, ko Vasi Taiamoni Fisiʻihoi, mo ʻene kiʻi fānau ʻe toko nima, ʻoku ʻi Tonga ia. Ko e fika fā, ko ʻIsapela Iusini Kamoto, mo ʻene fānau ʻe toko fā, ʻoku ʻi Falanisē ia. Ko e fika nima, ko e tamasiʻi tangata ia, Solomone Hopoi, ko ʻene kiʻi fānau pē ʻe toko taha, ʻoku ʻi heni mo ia ʻi he efiafi ni. Pea ko e siʻisiʻi taha, pe ko e fika ono, ko Kaluseti Muimui Hisaione Hopoi. Ko ʻene toko taha, ʻoku ʻi Tonga mo ia. Fakakātoa ʻa e fanga mokopuna ʻo Pilikimi Helotu, ko Tamausu Malietau Hopoi. Ko e fanga mokopuna ʻe toko 22. Naʻe fanauʻi ʻa Pilikimi Helotu, ko Tamausu Malietau Hopoi, ʻi he ʻaho 21 ʻo Siulai 1957. Pea ne takau mai ʻi he ʻaho 24 ʻo Sune 2021. ʻA ia ko hono taʻu 64 eni, ʻe ʻamanaki ke taʻu 25 ʻi he māhina ni. Ko e kiʻi manatu melie pē ki he tamai, pe ko e kui ko eni, hangē pē ko e meʻa ʻa Pātele, ko e kau ia he tangata malimali mo e katuni pē ʻi he feituʻu ʻoku ne ʻasi ʻi ai. Ko ʻene fakafōtunga mei he lahi taha ki he siʻi taha, ʻoku hangē ʻoku toʻo pē mei he tokotaha, lahi taha ki he siʻi taha. Tuku pē muʻa ke u lepa ʻi Fangatapu, ʻoku tengihia he tafe ʻa loʻimata ke fakaʻilonga ʻa e pūpūlonga ʻa e ʻapi ko Houmahuni, pea taʻataʻalo ʻa e ʻapi ko Fongoloa mo e Vai. He ko ho ʻAluna, he ʻikai haʻo toe foki mai. ʻOiauē, hoku ʻofa ki Talaunove. ʻA e ʻapi maʻu ʻo e taimi mo ʻitāniti. Uisa, kuo ke tau ʻa tau lelei, Tamai. Kuo ke lavaʻi ʻa e fakapuepue, pea kuo ne ui mai, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. ʻA e lasi Tamai, ka ko e tui ʻofa toka ʻi he nonga mo e ʻofa ʻo hotau ʻEiki. Mālō. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻo e Lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, kuo tāpuekina ke fai e feʻangai ki he ʻOtua Māfimafi. Kole ke u fakatapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he fahu mo e fāmili ʻeiki ʻo e pekia. Tapu atu Taulepa pea mo Kauʻatoa ʻo e ʻulumotuʻa. Pea ʻoku ou fakatapu foki ki he tangataʻeiki pātele, haʻa lotu, haʻa faifekau. Kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ni ke fakahoko atu e fatongia ni, neongo ʻene fakatuʻupakē. Ko kimoutolu ʻoku mou meaʻi e motuʻa ni, mou fehuʻia pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ke u lea. Ka ʻoku ou tuʻu pē he hūfanga pē he lotu, ʻo talangofua pē ki he tangataʻeiki pātele. Hangē ko e hisitōlia mo e piokalafi kuo fakahoko ʻe Malia, ko e tuʻu e motuʻa ni ia mei he faʻahi fefine, ka ko e kau muli. Ka ko e mālō e ʻofa ʻa houʻeiki ki he tuʻunga mātuʻa Haʻamoa, ke mau lava ai ʻo fakamalumalu ʻi he kolosi, pea hūfanga ai pē ai. ʻOku ou tuʻu pē ko e fakahoko atu pē ʻa e fakamālō, fakafofongaʻi atu ʻa e siʻi uitou pehē ki he fānau paea. ʻIate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha, ʻo hono hapai hake moʻui mo e laumālie ʻo Pilikimi he Lotu, Tamausu Malietau Hopoi. Mou meʻa mai he efiafi ni kuo kau ia ko e fakanonga lahi ki he fāmili hono kotoa. Kia Malia mo e fotehina pehē ki he fanga tuongaʻane. ʻIkai ngalo e siʻi uitou ki Tonga. Pea mo e niʻihi ʻoku nau kei ʻi he ope, nau meʻa mai, pehē kia nautolu ʻi muli. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe maʻu ke fakahoko atu ʻemau houngaʻia moʻoni hoʻomou tuku taimi. Ko e taimi faingataʻa eni. Taimi ngaahi fatongia kehekehe. Ka ko hoʻomou meʻa mai ke fakanonga moʻoni. ʻOku ʻi ai pē kiʻi manatu melie ʻi he kiʻi hao ʻaki e talanoa fakatuʻa ko eni. Ke kau mo Pilikimi. Hangē pē ko hoʻomou meaʻi ko e tangata naʻe ʻi ai pē hono faiva ʻi he maʻu kava pālangi. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa mau kiʻi feohi ai mo e fanga taʻokete ʻi he fāmili ʻo Telesia mo Taniela Mafuleʻo. Ka fehuʻia ai he fanga taʻokete ni, ha pilikimi pe ko ha meʻa ʻoku faʻa fatongia ʻi Palasi. Pe ko ha meʻa ʻoku, ka naʻe ʻi ai e taimi naʻa nau, ʻai naʻe kau ia he ongo ʻalofi ʻi he taumafa kava ʻe taha. Naʻa nau fehuʻia ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ko ha fakanofo ha houʻeiki nōpele. Pe ko e fakanofo mei fale lahi. Pea kata pē ʻa pilikimi. ʻOku ou fakaongoongo pē eni, pau pē ʻa e foʻi tali mālie. Pea nau nofo, ko e efiafi ko ia mo nau nofo pē fakapangopango. Toki aʻu ko ē ki he māfana ko ē maʻu kava pālangi, ko e toki mai e tali ko ē ʻa pilikimi. Mai kātoa e ngaahi kafa ko ena, ko e kafa fakamatelie fakafonua pē ia. Ko e kafa ko ē ʻoku ou maʻu, ko e kafa ia mei langi. Pea ʻoku ou toki nofo pē au he ʻalofi ʻo langi. Pea te mou toki sio mai ki ai ʻo mahino. ʻAmusia koe pilikimi. ʻOku ke nofo atu ʻi he ʻafavala ʻa e ʻOtua Mafimafi he efiafi ni. Fai ho fatongia. Neongo hoʻo kiʻi leʻo manifi. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻE tala atu ki he kau holomuʻa ʻemau ʻofa. Fānau, ko e fakatoka mei muʻa ʻetau ngaahi tala kuo ʻosi tuku mai he tangataʻeiki pātele, ke tau utu mo uku pē maʻa e ʻOtua. Mo e meʻa pē ngaahi fakaʻilonga kuo tuku mai pilikimi ke tau muimui ai. Pea tauange pē ke mou fakamanatua, pukepuke ia, hoko atu homou moʻui, he ko homou taimi ia. ʻOfa lahi atu tangataʻeiki pātele, fakamālō atu hono fakatahataha mai e kāinga, pehē ki he fāmili. Ke lava fakahoko e fatongia ko eni. Fakamālō atu ki he kotoa e siasi, ʻofa. Ke fakafofongaʻi atu e ongo fototehina, neongo fēfē ʻena lotu. Pea fakatauange pē ʻe toe mālohi ange ʻosi ʻetau misa he efiafi ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa, leveleva e malanga. Mālō ʻaupito. ʻA ia ʻi hoʻo mā. ʻE kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Tau tāpuaki. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō e lava. Lava lelei. ʻI he misa tokowai. ʻOku kole muʻa ke tau muʻa tau mātuʻu ʻo e misa, tau hiva tuku muʻa ʻa e hiva fakalāngilangi. ʻOku ʻi ai e fiefia, ʻoku tau ʻi ai pē ki he ʻOfa atu pē ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e houa muli, fakamoʻoni. Fakakakato atu ai ʻa e fatongia ʻo e ʻEva, Sēneti Taumāsolo. Fakamālō. Ui ko e Minisitā Fai, Laumālie ʻo e Fai. ʻE ʻi ai e tuku muʻa ke tuku e lōua faingamālie ko eni, ʻe au mo Toa, Toa ko Longpeni, Toa ko Apanolo. Fakakakato atu ai ʻa e fakamālō ko eni. ʻUluaki fakamālō, fakamālō ki he kakai pātele. ʻI he lava ʻi he ongo ko e toto mo e fāmili. Ui ko e uku ʻo e tokanga lotu ʻo e fifili. Ui ko e lau ʻe ko e monūʻia. ʻE fai ʻa e fakakoloa ʻo e tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. ʻI he lau fai ʻo e fāmili. Mālō lahi atu, kakai pātele, tau ʻa e pē ki he ʻOtua, tau fetuku ʻa e fai mo e kelesi. Ui ko e fakaʻapaʻapa ʻa e siasi, mo taumuʻa ʻi he lotu. ʻOfa lahi atu. Fakamālō hono ua, fakamālō atu ki he tauhi. Fakamālō atu ki he lotu ʻo e tauhi. ʻI hoʻomou loto lelei, ʻi hoʻomou anga lelei, mo e fakamalimali, ʻe tali e fakataha ʻo e misa. Fakafetaʻi. Piliki ki he lotu ʻi he fai lotu. ʻA e fakamālō atu. Mālō ʻi hoʻo mālie. Mālō ʻi hoʻo mālie. Ngaahi ʻoku mou meʻa ki he efiafi ni. ʻOku hangē pē ko e tala ʻa e folofola ʻa e ʻaposetolo. Ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu ʻe he Tamai, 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 Tamai. ʻOku ne maluʻi homau loto mo homau ngaahi fakakaukau ʻi he taimi faingataʻa. Kau fakamālō lahi atu. Kau ange ke tuku atu ki he ivi, ʻe siasi ʻi he ngaahi fatongia ʻa. Fakamālō ʻoku ou fakamālō atu. Kāinga ʻofa. Mou meʻa mai he efiafi ni. Fakafetaʻi. ʻI he misa fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai Fakamausu Malietau, Ipu Masila Fasumeafu. Tau manatu ki ai, ko hono pio Kalafi ʻene fakamatala ʻa e fefine, ka ko e tui ko e fiu mai. Ko e meʻa pē ko e hingoa, naʻe ʻikai ke fisai ʻene kapu. Ko hono hingoa, ko e fakatau hingoa, ʻi he taʻu ʻe fitu kakato ko ia naʻe sila ko e Fasumeafu. ʻI he taʻu ʻa Puna. Ko e fakataha fakamālō atu. ʻI he loto ka mātani ʻo e fāmili. Fakamālō atu. Mālō e tokoni mai. Mālō e ala mai ki he tau piuma. ʻI he fakataha ʻa Puna. ʻI he ala mai ki he tau. Fakamālō atu ki he fāmili. ʻI hoʻomou meʻa mai. Tauhi, ko e pateta ʻi tuʻa, ʻi he teu e fānau. ʻI mai, ko e meʻa ʻi he ʻo, meʻa ʻi he ʻo, ko e fānau. Sio ko e fāmili, ko e taimi ē, ko e mahino, tau ko e vakai ki ai. Ko e fakaʻosi pē ʻo e kiʻi tala fatongia ʻa e fefine. Ko e pou, ma, Tamausu Malietau, ko ia ko e pou. Ko e sio ia ko e fakaʻele ni ai ki ʻAfilika, ko e taimi mānai, ko e tata e Luisa. Fakaʻele mai ki Paolo, ko e tata e Luisa. Ko e fakaʻele. Manatu ʻa e fāmili ko e taimi ʻo e pou ʻi he Sōnasi, ko ia tau fai ʻo fakaʻosi. Lava ia, ʻoatu e tau tuku ia, tau fanongo ki he fakaʻosi. Ia, ko Sōnasi. Fakakātoa.